Haimena je tingchu ma i, zai haimena je kelum. I Awang Riame, namai ’nduikeu zie 28 bamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland gene guitar teichi kakesangbe pui talented guitarist be zi Imnainla Jamir kacheube pui ze Indiame ne Holland kedei ge countries kedeirei riaksena bambe ge ze Masterpiece and Esteem International Organization Headquarter gu Global Ambassador hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland gene guitar teichi kakesangbe pui Imnainla Jamir ze Global Ambassador hangge kelang gaibe lam ge pa ’nsa ze Athletics Federations of India gu Associate Vice President benai Nagaland Chief Minister gu Advisor Abu Metha ne pe gu Twitter X social media ge raw gai de lei, zai chige sa ze pa kaningbe tewpuibe runne mak ze anui Naga hezatme zi du tew ’ndi gai de lei ze kacheu de lei Imnainla Jamir ne. Zaine North East State Manipur, Churachandpur District Kangvai kacheube bam ge, ’nzenai ’nduikeu zie 27 summai ge Indiaram gu Central Reserve Police Force, CRPF sipaime ne mina hangmedaime je nimbe ruage mina hangkatbe tingkum 47 kau â Nagaland kau lei ze kacheu de lei, zai chige CRPF sipaime ne mina hangmedaime je nimbe ze penui dagene hereime ro gimi single barrel kat zaine pecheu chi kereu nimpatbe lam gene nim de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Kangvai ge CRPF sipaime ne mina hangmedaime je nimbe ze Maruti Alto gari Imphal gene Churachandpur District Headquarter tatbe gari ge ’nzenai ’nduikeu zie 27 summai ’nchat kereu hi ge check up tewbe gene penui dagene hereime ro nimpatbe gene nim de lei ze kacheu lei. Zaine chige nim nime mina hangmedaime bau ruage mina hangkat Achok pe tingkum 47 kau â Nagaland Peren District gene lei ze kacheu de lei, zaine pa ’nsak za pe bam mâ rang mak leu se du Anwar Hussain pe tingkum 26, David pe tingkum 21, Sahil Ahmed pe tingkum 22 kau lei ze kacheu de lei. Zai nim nime baube benai penui dagene hereime ro nimpatbe zaine penui gu gari ze police station ge penui peireige legal action lu ra hangge pei gai ’nde lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu government ne school leisiki ge teacher geteiliame gu tabam kanrobe post 14,223 lat kai ze lamui lei. Zai aize Assam gu Education Minister Ranoj Pegu ne ’nzenai ’nduikeu zie 27 summai ge rangba gai de lei. Zai chuna Assam ge Assam gu government ne school leisiki ge teacher geteiliame gu tabam kanrobe post 14,223 lat kaibe ruage ze post graduate gu teachers hangge 1,424, zaine 7,249 ruagene arts gu graduate teachers hangge, science gu graduate teachers hangge, Sanskrit gu graduate teachers hangge, zaine Hindi gu graduate teachers hangge lei ze kacheu de lei. Zaine 3,800 ze lower primary, LP school gu assistant teachers hangge, zai 1,750 ze upper primary school gu assistant teacher, science benai Hindi gu teachers hangge lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi ne pakenabe Bharat Nyay Yatra ze makum tingkum 2024 keriekeu zie 14 mai ge tatchu dai gu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Congress leader Rahul Gandhi ne pakenabe Bharat Nyay Yatra tatchu dai rabe ze makum tingkum 2024 keriekeu hezie 14 mai ge kilometer 6,200 Manipur gene tatchu ze Mumbai riâ kechangbe tatchang gu lei ze kacheu de lei. Makum tingkum 2024 kezingkeu hezie 20 ge election bambe lam gene. Zaine ’njikum ge du Congress leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Yatra ze Kanyakumari gene Jammu and Kashmir, Srinagar riâ tatchang gai de lei. Zai chigene Karnataka benai Telangana state ge election ge Congressme duipat lei ze Congressme ne Rahul Gandhi gu maning peireige ze satuâ gai de lei. Kagene Congressme ne chuna Bharat Nyay Yatra tat dai rabe lam ge rangba gaibe lam ge BJPme ne sa ze Bharat Jodo Yatra ’nsangne du ziemmename ramme ne lunei ma lei ze kacheu de lei. Zaine Congress leader Rahul Gandhi ne pakenabe Bharat Nyay Yatra tatchu kakdaibe ge ze kakleube kakebuakbe patbe hanggene du Manipur gene tatchu ze Mumbai riâ kechangbe tat ku lei. Zaine chige Indiaram state be bam kecham cham, state 14, district 85 ge tat tau gu. Zaine Congress gu President Mallikarjun Kharge ne Manipur Imphal gene pakenabe Bharat Nyay Yatra tatchu ra hangge hepie paî kezap kai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Congress leader Rahul Gandhi ne pakenabe Bharat Nyay Yatra tatbe ge state 14 Indiaram state be bam kecham cham ge tat tau rabe ze Manipur, Nagaland, Assam, Meghalaya, West Bengal, Bihar, Odisha, Chhattisgarh, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Rajasthan, Gujarat zaine Maharashtra tat tau gu lei ze kacheu de lei. Zaine pakenabe Bharat Nyay Yatra tatbe ge ze pe pî gene du tat ku zaine pe kakak ge bus gari gene du tat ku lei ze kacheu lei. Zaine Congressme ne makum tingkum 2024 kum ge Lok Sabha election wang rabe lam gene campaign ze Maharashtra Nagpur city ge party pungchube lo 139 Foundation Day wangchangbe mai nemai nduikeu zie 28 bam mai ge bamchu gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge makum tingkum 2024 kum ge Lok Sabha election wang rabe lam gene Congressme ne Maharashtra Nagpur ge election campaign bambe runne mak ze mega rally du bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chi rally kanzangbe ge ze Congress President Mallikarjun Kharge, zaine party gu former chief Sonia Gandhi, zaine Congress leader Rahul Gandhi du wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge makum tingkum 2024 keriekeu zie 8 mai ge North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC gu election wang rabe ge BJP leadersme ramme independent lam gene candidate sapat ze nta gu lei beibe ziegene Assam BJPme ne Dima Hasao District ge BJP leaders mina hang 15me je party gene luto ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine Dima Hasao District ge BJP leaders mina hang 15me je party gene luto nde ra hangge Assam Unit of the Saffron Party President Bhabesh Kalita ne order peipat kai de lei ze kacheu lei. Zaine chuna Assam Dima Hasao District ge BJP leaders mina hang 15me je Assam BJPme ne party gene lupat nime ramme zi ze Lalremtem Tolor, Rahul Naiding, Slives Lalrolonga Kojol, Honam Solakbe Neume, Poramding Zeme, Pronen Haflongbar, Punus Nunisa, Bimal Hojai, Hemanta Kemprai, Joysing Durong, Dormen Enghi, Ramgalungbe Zeme, Lalropui Hmar, Sivongrel Rongkol, Joydish Pong lei ze kacheu de lei. Zai chuna BJP gene lupat nime mina hang 15me BJP leadersme ramme je independent lam gene nta gu lei ze kacheu lei. Zaine Dima Hasao District ge makum tingkum 2024 kum ge NCHAC gu election wang rabe lam gene Semkhor Nchaikui constituency medical kelo ge kakleube pelube chang tettibe dam mai tingchua sun 7:02 ze minute 30 aigumbe hi ge du Maibang block ge Congress committeeme gu office tâ ki ze helui chî makme ne hemi ne ru tuâ ra hangge tew ze ngkama hemi ne ru nsia ni de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Maibang gu BCC General Secretary Probon Langthasa ne policeme dage pauchang gai ze Congress committee office tâ ki hemi ne ru tuâ ra hangge tewme je action lu ra hangge kie de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Dima Hasao District ge makum tingkum 2024 NCHAC election wang rabe lam gene kakleube kakebakbe ze chuna patchu di ze lamui de lei. Constituency kechâm châmbe ramme ge ze chipau ziegene anui Zeme ram gu constituency bebâm kechâm châm gene du Zeme lam gene du candidate kechâm châmme sappat ze nta helit ramme lamui lei. Acheu leuse du anui Zeme ram ge za deseibe, puina kat tewbe, suikat lungkat tewchibe gene election ze bamchi le ra hangge Zeme ma nsa lam gene du kiam gai de lei. Zai ai constituency ge anui Zeme candidate mina hangna hangchum sappat ze bam leuse du hesuatat hangbe ge ze penui duipatbe mai ge anui Zeme ram hangge tei'nsap ramme lei kacheube milung ge ning gai lu ze election bambe ge nggî kahegeibe tew mak ze kagene deseibe tewchi le ra hangge. Aigene nemai nduikeu zie 28 ba mai tingchua kedeirei nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.